Nada, familia, qué una belleza, vea cómo está quedando esa pechuga de bagre frito, pariente, vea. Sí, pariente, un amarillo, un amarillito. Uy, otro nuevo contenido, otro nuevo video. Gracias a Dios, vea. Por acá acabamos de llegar. Vea, familia. Aquí en el meta, pariente, vea, ya está Pedrito, otra vuelta de nuevo. Pedrito, ¿cómo vamos? Bien, sí, gracias a Dios otra vez, otra nueva experiencia. Bueno, Pedrito, gracias por la compañía. Ya está el hijo, vea. Hacía mucho tiempo desde... Ya se creció el hombre, vea. ¿Qué papá? Yo, gente, aquí otra vez los voy a acompañar. Hace tiempo no los acompañé a ustedes, así que me trae una aventura. Bueno, ya están armando el camping. El hombre también es criollo, es acá del meta, pariente. Así criado acá en el meta, vea. Ya están armando el camping aquí con Pedrito. Voy a dar la vuelta para irnos a guindar nuestros anzuelitos a ver cómo nos va. Sí, así es. Aventura. Así es, Pedrito. Dios quiera que hoy le vamos a meter chillona, vamos a tronquear hoy, parientico. Vamos a guindar unos anzuelos. Vea por acá esto tan bonito, por acá en esta loma. Se ve bueno esto, pariente. Mire. Allá puro piedrero, en ese piedrero amaña mucho la cachama, el bagre. Bueno, parientico, vamos a ver qué le mostramos. Ahí nos vamos viendo, parientico. Dios me los bendiga. De nuevo por aquí otra vuelta, vida. Mire. Saludándolo a ustedes, mi gente. Con mucho cariño, con mucho amor. Gracias por seguirme, gracias por el apoyo en todas las redes sociales. Un saludo para todos. Ahí nos vamos viendo más adelante. Vamos a ver qué le podemos mostrar hoy. Bueno, gente, vea. Aquí llegando ya, organizando en esta parte tan bonita, en este arenal, vea. Por aquí en la mañana mucho también hay ganado, pero ahorita no hay ganado. Ya estamos enterrando esta varita acá para poder templar aquí la carpa, pariente. Mira, aquí templamos la carpa. Vamos a guindar aquí barranqueado es bueno, Padrito. Cójala ya, Pedrito. Vamos a ver acá en este pedazo. Mostrarle a la gente a ver qué le mostramos. Vamos a mostrarle aquí a la gente. Esto es una caña brava o pildo, vea. A mí me gusta así artesanalmente. Así es que pescan allá, no le pesca de diferentes formas, pariente. ¿Sí? Para que ustedes no se me aburran. Le pesca tarraya, pistola. Hace días que no hago un contenido con pistola neumática. Ya se hace el nudo acá. Y el nudo del cerdito, del marrano. Y aquí, vea. Vea, y dejar aquí. Queda listo y una vez suelto. Bueno, mire, ahí. Así de alto, vea. Entonces, vea, que está bueno. Está duro, pero bueno, vamos a llegar a ver cómo metemos este palo acá. De alguna manera. Aquí fue. Bueno, quedó fino. Entonces, parientico, está como encontrar luz la vaina, pero bueno. Acá lo dejamos, vea. Por ahí a las 5 lo carnamos. Ahí la vamos mostrando, familia. Dios me lo bendiga. Otro nuevo contenido para ustedes. Familia, vamos a carnar este. Estamos carnando los pildos. Vamos a carnar para mostrarles, familia. Dios me lo bendiga. Aquí haciéndole un buen contenido para ustedes. Dios quiera que nos vaya bien, primero con Dios. Así me trae. Es donde cargo las lombrices. Ya, mi gente. Mire, gracias a Dios. Toca comprar cada lombriz de estas. Toca comprarlas, parientico. Eso no toca, es compradito. Has comprado uno en Villavicencio, allá almacén La Payara. Doña Nancy ya las vende, ya muy amable, que envía uno la platica
y se las envía uno. Bueno, vamos a mostrarla aquí, parientico, vea. Fino, fino. Ya aquí ya son unas 5 larguitas. Está bueno este pedazo acá. Ahí quedó. Vamos a ver qué le mostramos, familia. Dios me lo bendiga. Bueno, mi gente. Pedrito, vamos a echar comelona. Vamos a echar comelona, Pedrito, porque, mano, aquí traemos pollito, pariente. Vamos a ver, la noche está oscura. Gracias a mi Dios. Vamos a ver, traemos panecito. Vea. Pan para café mañana. Pan, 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 pan. Ahí, Pedrito, cógela a ver. Aquí donde está el pollito. Traemos leche, traemos aceite. Vamos a ver si Dios quiere, le mostramos, vea, pariente. Aceite para un frito, ¿sí o no? Panela, sí. Para un agua de panela. Bueno, gracias a Dios. Vamos a ver esto por acá. Panecito. Gracias a Dios. A ver, Pedrito. Vecino. Gracias a Dios que comida si no, hambre si no aguantamos, ¿sí o no, Pedro? Sí, claro, no. Hágale, Pedrito. Vea, ahí está el buen pollito. ¿Quién dijo que aguantar hambre? Sí, hágale. A ver, Pedro. Ahí está el hijo también, vea. Mire. Gracias a mi Dios, pariente, vea. Pollito, hecha de Maurito. A ver, mire. Con mejor dicho, papitas, Maurito, arepita. Y ahí está la gaseosa, pariente. Hágale, Pedrito. Saque la gaseosa. Tarrito, ahí hay un poquito de gaseosa, toda queda gaseosa. Vea. Eso, hágale, parientico. A ver, algunas. Sirva ahí gaseosa, hágale, Pedrito, a ver. Un Maurito. Pégate los 3. A ver, bueno, gaseosa. Gaseosita fría que nos falta, a ver. Gaseosita. No, ya ahorita estamos, mejor dicho, listicos para ir a la revisadita, si Dios quiere, a ver qué pegó. A ver, Gunnar, coja fresa, hágale, a ver. A la mamá toda chocha yendo que aguanta hambre por acá, mejor dicho, comemos, pero ni en la casa se come pollo asado, se come pero la comida hecha. Mire, gracias, mi Dios. Bueno, pariente, ahí vamos, ya guindamos, gracias a Dios, vamos a comer, por allá a las 11 vamos a revisar. ¿Sí o no, Pedrito? Sí, claro, tengo que ir a revisarlo y a la madrugada la otra revisadita a ver. Sí, si Dios quiera, para mostrarles algo, parientico. Entonces vamos a comer, Dios me los bendiga. Un saludo para todos mis seguidores. A todos les agradezco el apoyo, les agradezco todo, parientico. Compartan nuestros videos. Gracias a mi Dios, se lucha, pero bueno, con amor y cariño se hace esto. Dios me los bendiga y nos vamos viendo. Gente, vamos a mostrarle menos para que miren las cosas como es. Aquí tenemos espinel. Vamos a mostrarle a la gente también porque yo veo. Muy parientico, me recorté mucho. Bueno, me tocó a mí sacarlo, le iba a sacar Pedro que lo sacara. Haga alguna por el lado allá. Tome la cámara. Vaya, vaya. Vamos a mostrarles que allá abajo en el espinel no había nada. Bueno, pariente. Ay, parientico, está enredado. ¿Ah? Está enredado, pariente. Déjelo bajar, Pedrito, déjelo bajar a ver qué. Está enredado esa vaina aquí en esta palera. Déjelo bajar, Pedrito, suave. A ver. Uy, está enredado. Pero no se siente nada, pariente. Uy, pariente. Un amarillo, un amarillito. Uy, pequeño, pariente, está vivo. Ah, ya está muerto, mano. Está enredado, seguramente vea. Vea, pariente. Vea. Parientico, vea, ya está muerto el bichito, pero está pequeño, mano. Seguramente jodió ahí, vea. Esa belleza, pariente. Gracias a Dios, vea.
parientico, esto, Está pequeño, pero está bueno para pues, aprovechar ahorita un sudadito, un frito bien bacano. Eso, pariente. Con platanito maduro, verde. metámosle la... Vea, pariente, lo que vamos a hacer ahorita para la comida. Vamos a mostrarle más que sea comida, pariente. Gracias a Dios. Vea. Vamos a medirlo cuánto tiene, lástima. Más lejitos, más. Vamos a medirlo. Tiene 20, 40, 65 centímetros, parientico, pero ya tocó echarlo para la olla, vea. Tocó echarlo para la olla, pariente. Vea. Tocó echarlo para la olla para hacer una rodaja porque parientico está muerto y si estuviera vivo pues lo soltaríamos, ¿sí o no? Sí, claro, lo hubiéramos liberado. Lo hubiéramos liberado, pariente. Ustedes vea. Vea, lástima, vea. Un amarillito bonito. Esto era para liberación, pero toca aprovecharlo, pariente, más que sea para hacer una buena comelona. Mostrarle a ustedes. Vamos a hacerle ¿qué traemos? ¿Aceite? Sí, aceitico. Pedrito. Y platanito. Platanito, Pedrito, lúzcalo ahí. Lúzcalo ahí. Venga, algunas. Venga, cójalo usted un momentico. Cójalo ahí. Lúzcalo. Pariente, vino el hijo al menos. Vea. Ya, pariente, vea. Mire. Ya está grande el hombre. Allá Pedrito, páselo a Pedrito que lo luzca. Véngale allá la canoa. Vamos a hacernos un buen frito, pariente. Vamos a mostrarle. Lástima que no, si no lo libera. Uy, se le cayó. Vea. Vea, pariente. Véalo. Vea, Pedrito. Un buen frito, gracias a Dios ahí. Toca aprovecharlo. ¿Qué más? Sí, toca aprovecharlo, pariente. Gracias a Dios. Sí, estaba ya muerto. Lástima que Sí. se encontró esa palera, se golpeó, que sabe qué sería. Ahí vamos. Fino que les entonces vamos a ir a mostrarle. Vea, aquí teníamos esta palera. Vamos a mostrarle un buen frito. Ya estamos campados. Ya llegamos, son las olas aceleradas. Hasta la vaina. Vamos llegando, a ir a prender la candela para hacer ese. Mostrarle comida, pariente, más que sea. Parte bonita por acá, pariente. Bueno. Paguémoslo. Uy. Las olas a tumbarlo a uno, las olas del mismo motor. Bueno, pariente, saca ese pescado. Pedrito, haga un favor. Usted que es bueno para la candela. Mientras tanto yo voy a sacar las tripas de este pescado y a toletearlo y a salarlo y a echarle la vaina. Listo, ya le ponemos candelita. Te vea, con este fue que cayó el amarillo. Entonces vea, aquí están todos los anzuelitos para tronquear. Así es, vea. Fino, pariente. Entonces uno va empatado en uno acá, entra el uno acá y vea. Sigue la secuencia, pariente. Así es la vaina. Ese lo va así. Y acá llega un pedazo en la punta, parientico, vea. Diferente para amarrarlo donde va amarrado para tronquear. Mire. Aquí tengo este timbre de los anzuelos. Aquí tengo otra madeja. Mire. Pariente, puro. Este nylon es de 350 libras, parientico, que aguanta lo que sea. Ahí se va el anzuelo. Entonces, parientico, mire esta belleza. Vamos a lavarla. Mire, vamos a lavarlo para hacer un frito de esa rodaja. Pero yo lo estaba midiendo ahorita y este pescado, venga a ver, pariente. Vamos a medirlo bien. Aquí tiene 20, tiene 40 ya. 40, 60, 70 centímetros tiene este pescado. Aquí a la cola, vea. Mire. 20, 40, 60 y se mide acá, vea. De acá a acá hay 10 centímetros. 70 centímetros tenía ya este pescado, parientico. Pero entonces los vamos a aprovechar porque ya estaba muerto. Ya estaba muerto, entonces vamos a mostrarle un frito de pescado. Entonces vamos a lavarlo. Vamos a sacarle las tripas. Vamos a lavarlo bien lavadito. Bien limpiecito para hacer la rodaja de pescado. Bueno, ahí nos vamos viendo, familia. Listo.
gente, aquí ya está lavando el pescadito. Oh, una belleza, vea. Vea mi gente cómo está de gordo esto, vea. Pero como vamos a fritarlo, vea, aquí cerquita de parientico. Ve esa lonja, la gordana que está este pescado, pariente. Mire. Pero entonces esto toca, mire, miren eso. La gordana que está esto, pariente. Esto va a quedar, espero bueno. Entonces, esto lo botamos a los pescaditos para que los coman. ¿Sí? Ahora sí lavadito. Entonces, mira. Así que el hombre bien lavadito, una carne pero rica. Este amarillo. Y así bebés. ¿Sí? Pescado que tenga la talla. Y es muy rico. En cambio el pescado, ya que el pescado está ya cuando tiene sus 6, 7 arrobas, porque este pescado, pariente, crece 7, 8, 10 arrobas, pariente. Pero por acá en este río por ahí 5 o 6 arrobitas, pero vea, este tocó echarlo al frito porque tiene 70 centímetros, le faltaron. Claro que la gente está acostumbrada a ver estos amarillos de 4 o 5 arrobas. Y a diferencia de uno que pase la talla, pues se vea pequeño. Y a veces son las críticas de la gente, ¿sí? A veces la crítica de la gente. Pero por lo menos a este pescado le faltan 10 centímetros para 80 centímetros para que pase la talla. Entonces, a veces de uno eso. En cambio con el bocachico, con la cachama, ¿sí? Con el blanco, pues tiene su talla, pero no es como estos pescados que se admira a veces la gente que dice que tan pequeñitos cuando tienen 80 centímetros. Este tocó como el cuento, para no botarlo al río, ya estaba muerto. Entonces dije, voy a aprovecharlo para hacer un buen frito, parientico. Bueno, entonces vamos a seguir la comelona. Vamos a seguirle mostrando. Ya quedó bien lavadito. Este pescado rico con patacón, pariente, y arrocito. Bueno, listo, ahí vamos, vamos. Bueno, mi gente, póngale cuidado. Le vamos a enseñar también una técnica. Cómo es que se prende candela con aceite, papel higiénico. Mira. Mire, Pedrito va a hacer mire, si consigue chamisito. Para iniciar la candela. Sí, ahí está el aceite. Mire, es una técnica para que, o en la casa, en la finca, pariente, vea, es una técnica muy buena, vea. Le echa el aceite ahí en la coquita, vea. Mire. Esa es una técnica, pariente, que llevan aceite y no está uno con bolsas. ¿Sí o no, Pedrito? Sí, una técnica muy fácil. Sí, una técnica muy fácil. Vea. Se prende el papel por el lado. Y eso es, pero vamos a mostrarle también para que aprenda, porque hay personas que no lo saben, hay otras que saben. Pero esto es muy bueno. Vea. Le va colocando palitos. Vea. Pongámosle la tapa aquí, pariente, al aceite. No dice que le dé uno por ponerle una patadita y toca atar en la trampa con todo. Ahora sí. Mire, así se va aprendiendo. Póngale que va como es que es de fácil. Y no está usted con bolsas plásticas, con cosas ahí. Ahí tenemos la leña. Vea. Estas son cositas que es bueno para que la gente aprenda, porque hay gente que yo he visto que va uno al lado, y yo le he enseñado a mucha gente que lo veo que con bolsas plásticas, con una cosa, con otra, usted le pone el papel higiénico, le pone su aceite. Vea cómo va aprendiendo eso de bueno. Mire, mire, ahí se va aprendiendo eso. Y le va colocando la leña ahí para que vaya calentando, va haciendo el tramollito de leña. Mire, por el ladito. Mire cómo es que prende de bueno, que vean que usted que no es mentira. Mire, ya el aceite, papel higiénico. Miren eso. Mire, ya hizo hoguera. Ya ella prende la leña gruesa. Pero siempre hay que tener chamisito, ¿sí? Que ni con hojas, sino chamisito. Mire. Miren eso. ¿Sí ve cómo es de fácil? ¿Sí o no, Pedrito? Facilito. Breve la vuelta ahí. Iniciamos candela sin bregar tanto. Sí, y sin dejar tanto chiquero por ahí botado. Sí, eso, vea. Ni plástico ni nada de eso. Entonces, vea, déjese cuenta, vea. Aceite y no más. Vea, ahí va. ¿Sí ve? Ni comienza usted a soplar con tapas, ni con una cosa, con otra, vea. Ya tenemos el fuego, vea. Ya echa a prender la leña.
Y bueno, una. Vamos a ayudarle a Pedrito. Yo ya arreglé el pescado, yo el que voy a hacer. Aquí coloca uno así la leña atravesada pasada. Mire, pariente. Mira, así tramollito de leña ya pasadito. Así vea. Mire. Mire. Mire, todo tramollado ya. Mire. Ahí va. Ahorita prende eso, espero bueno, vea. Así, tramoyo, pariente. ¿Sí ve? Eso queda una berraquera. Entonces, Pedrito le enseñó cómo es que... Yo le dije a él cómo era. Dijo, vamos a hacer una técnica, cómo se prende candela, para que la gente aprenda, porque hay gente que no sabe. A veces yo he visto gente que con bolsas, de aquí está esto, usan, eso no necesita. Vea cómo prendió la candela de excelente, vea. Mire. No es una mentira, pariente, es la realidad. Y es una técnica que no la había hecho yo, pero no demoramos ni 5 minutos prendiendo candela, y no que sople y que... No, vea. Prendida la candela, pariente. Entonces vamos a hacer... Vamos a ver, vea, el hijo puro criollo, también el hombre, aquí acompañándome. Ahí, viendo cómo es que prenden la candela demasiado fácil, como en 2 minutos, Sí. la prendieron. Con aceite, ¿no? Sí. Mira, pariente, mírenlo. Ahí está la fogata. ¿Sí? Y ustedes miraron que no fue necesario soplar de nada, vea. Vea, mi gente. Mire, vamos a comernos una tragada, como dice el dicho, ¿sí o no? Una comelona de amarillo, pariente. Mire. Miren eso. Pura lonja, vea. Vea, pariente, eso como está quedando, mire. La lonja de amarillo, vea. Mire. Para el frito, parientico, Buena, vea. buena. Ah, para el frito, vea. Buenísima. Ay, mire, rodaja, pariente, mire, acá. Mire. Vea, pariente, vamos mostrándole más que sea comida, vea, rodajas, vea. ¿Quién no quisiera estar por acá, orilla del río, parientico? ¿Sí o no? Sí, claro. Muéstrele la gente para allá, vea cómo es bonito ese. La buena pesca. Voy a mostrarle comelona, hacerlos antojar. Está duro ese hueso. Listo, pariente, y nos vamos viendo. Vea. Esto se llama se me ve la paloma. Las pechugas, pariente, esto se llama las pechugas. Este es lo más blandito mire, muéstrele aquí, parientico. Mire, mire, esto se llama las pechugas de cualquier pescado. Aparte de la aleta al lado abajo, por debajo. Se llaman las pechugas. Esto frito es muy rico, pariente. Bueno, ahí le vamos mostrando, familia. Bueno, mi gente, vea esas lonas de pescado, vea, pariente. Vamos a esto, vea 2 para cada uno, somos 3, porque si hacemos todo vamos a dar un pedazo para que Pedrito lleve para la casa y esa cabeza el pescado, para que se haga un buen caldo. Entonces, parientico, vea, vamos a echarle salecita. Pariente. Siempre mostrándole usted la comida, esto es así, a los criollos. Me gusta siempre, como les decía siempre en los videos, me gusta así, vea. Echándole un poquito de sal. Voy a echarle sal para que quede bueno de esta nola, pariente. Mire, esa carne rica, vea. Gracias a mi Dios, estoy un poco trasnochado, eso le nota el trasnocho uno, porque en esta pesca, pariente, yo pesco artesanalmente. Vea otra, vea. Mire, pariente. Mire. Gracias a mi Dios. Vean eso. Las pechugas, parientico, vea. Mejor dicho, vamos a pegarnos una comelona brava. Toca dejarle un rato saladito. Buena salecita. Mire, el pescado estaba súper gordo también. Vamos a fritarlo. Por acá, toca de rapidez. Buena sal. Y listo, pariente. Ahí nos vamos mostrando. Le vamos a poner a hacer una huepanela allí. Vea. Así quedó la hora. Mire, pariente. Mire. Muy bueno. Entonces, parientico, no se le olviden seguirme. Aunque sea
comelona les muestro, porque eso se trata, la pesca. Yo siempre hago pesca y comida, pariente. Dios me los bendiga. Un abrazo para todos. En Colombia y en Argentina, en Estados Unidos, en México, en Venezuela, en Colombia. Un abrazo a todos mis seguidores y en el mundo. A todos los países de pronto que me siguen. De pronto no los nombre. Hay muchas personas que me escriben cosas bonitas. Un abrazo fuerte. Dios me los bendiga. Que nunca le falte la comida, el trabajo. Y vamos para adelante, parientico. Y la salud. Entonces, un abrazo para todos. Dios me los bendiga. Bueno, mi gente. Por acá tengo, vea. Ah, esto va a quedar, espero. Vea, parientico, vea. Mire, les muestro, vea. Así nomás. Mire. Mire. Ah, esto está espero. Una belleza. Miren, más pescado. Ah, no, bicho. La cerquita. La gente va a mostrarle para ir volteando esto. Vea, familia. Ah, qué una belleza. Vea cómo está quedando esa pechuga de agre frito, pariente. Vea. Vean eso. Vamos a de vuelta. Ah, una belleza, vea. Puro amarillo frito, pariente, vea. Mire, doradito. Ah. Ah, una belleza, parientico. Vea cómo está quedando eso, vea. Puro amarillo frito, pariente, vea. Doradito, vean eso. ¿Qué más le pido a uno la vida? Ah, parientico, vea. Así quedó el frito amarillo, pariente, vea. Vean eso. Limonadita fría. Bueno, Pedrito, vamos a hacerle, hágale, Pedrito. Está un poquito malito, Pedrito, pero bueno. Uy. A ver, Pedrito, chóquele a ver. Hacerle a ver. Chóquele a ver, Pedrito, vea cómo se ve rica comida y limonadita, alguna. Bueno, rico. Hágale a ver. Cójase ese. Probar a que... A ver, no, pero con un pedazo grande, Pedro. Con un pedazo grande, vea. Síguele a este, Pedro. A la mala. Mire. Vea. Ah, Rico, una bueno. belleza, vea. A ver, hijo. Ah, Hágale a ver. Mire, gracias a Dios, esto es una bendición, ¿sí o no, Pedro? Pégale. bueno, buen sabor. ¿Ah? bueno. Cójalo, Pedrito. Cójalo, vea. Así quedó el pescadito, Pedrito. Bueno, vea. Parientico, quedó fue Bueno, fino. está Pedrito está un poquito bueno. enfermo, pero bueno. Bueno, Espere que bueno. está a contraluz. Estamos como a contraluz, no sé. Ah, bueno, sí. rico el frito. Hágale alguna. Desayunito. Papitas, limonadita, ¿qué más? Solo pescado, pariente. La buena agüita fresquita. Ajá. Gracias a Dios, lo que sí se come, ¿no? ¿Ah? Bueno, pariente. Muy bueno. Vamos. Bueno. Un frito. Vea, gracias a mi Dios, parientico, cómo se ve esto, vea. Dios me los bendiga. Ahí para mostrarles algo, vea. Bueno, Pedrito. Vea. Tenemos papita, vea. Papita, pescadito. No hicimos arroz ahorita, ¿no? Pero No, pero quedó bueno. tenemos frito. pescado, mejor dicho, yo creo que nos va a quedar grande, pariente. Bendiciones. Dios me los bendiga. Poquito pero sustancioso, vea. Mostrándole usted comida y la captura, la cogida de un amarillito. Tenía 70 centímetros. Me faltaron 10 para la talla, pero ya estaba muerto, parientico. Entonces, vea, decidí hacer un frito de pescado. Claro, Bueno, Pedrito. tocaba aprovecharlo. Tocaba aprovecharlo, parientico. Entonces, mil bendiciones para todos.